Benarkah kulkas Anda yang seharusnya menjadi penjaga kesehatan sebenarnya menyimpan rahasia-rahasia yang diam-diam mengikis vitalitas Anda? Banyak dari kita, terutama yang sudah mencapai usia emas, percaya bahwa menyimpan makanan tertentu di kulkas adalah cara terbaik untuk menjaga kesegaran dan keamanan. Namun, apa jadinya jika saya katakan bahwa beberapa makanan yang Anda anggap sehat atau aman justru bisa membahayakan tubuh Anda, bahkan tanpa Anda sadari? Ini bukan sekadar tentang makanan basi loh. Ini tentang bahan-bahan tertentu yang, seiring waktu, bisa memicu peradangan, mengganggu pencernaan, atau bahkan merampas energi yang sangat Anda butuhkan untuk menikmati hidup di usia senja. Saya tahu ini mungkin terdengar mengejutkan, dan bahkan mungkin sedikit menyakitkan karena kita sudah terbiasa dengan cara-cara lama. Tapi, percayalah, pengetahuan ini akan membuka mata Anda dan membantu Anda membuat pilihan yang jauh lebih baik untuk kesehatan jangka panjang Anda. Dalam video ini kita akan mengungkap 9 makanan yang sebaiknya tidak lagi menempati ruang di kulkas Anda. Dan mengapa? Mari kita singkirkan mitos dan temukan kebenaran yang akan memberdayakan Anda untuk merasa lebih baik, memiliki lebih banyak energi dan menikmati hari-hari Anda dengan penuh sukacita. Pastikan untuk menonton sampai akhir karena ada satu hal yang mungkin akan sangat mengejutkan Anda dan itu bisa jadi kunci untuk kesehatan yang lebih optimal. Mari kita mulai dengan yang pertama, yaitu minuman kemasan manis. Saya tahu godaan es teh manis dengan di siang hari yang terik atau jus buah kemasan yang terasa praktis memang sulit ditolak. Tapi coba kita pikirkan, seringkali minuman-minuman ini mengandung kadar gula yang sangat tinggi, jauh lebih banyak dari yang kita bayangkan. Gula berlebihan, terutama jenis fruktosa jagung sirup tinggi, bisa menjadi biang keladi bagi banyak masalah kesehatan di usia senja. Bayangkan saja, setiap kali Anda meneguk minuman manis ini, tubuh Anda seperti dibanjiri gula, yang bisa memicu lonjakan insulin. Jika ini terjadi berulang kali, sel-sel tubuh Anda bisa menjadi resisten terhadap insulin, membuka pintu bagi risiko diabetes tipe 2, yang sayangnya semakin umum di kalangan lansia di Indonesia. Diabetes bukan hanya soal kadar gula darah tinggi, tapi juga bisa menyebabkan komplikasi serius, seperti kerusakan saraf, masalah penglihatan, hingga penyakit jantung. Selain itu, gula berlebih juga dikenal sebagai pemicu peradangan dalam tubuh. Peradangan kronis ini bisa memperburuk kondisi seperti radang sendi yang seringkali sudah kita rasakan, memperlambat proses penyembuhan, dan bahkan bisa memengaruhi fungsi kognitif kita. Kita sering berpikir jus buah kemasan itu sehat karena buah, tapi sebenarnya banyak dari mereka yang minim serat dan penuh dengan gula tambahan. Lebih baik kita makan buah utuh, seperti papaya atau pisang, yang seratnya membantu menjaga kadar gula darah tetap stabil dan pencernaan lancar. Atau, buat saja infused water dengan potongan buah segar dan mentimun, itu jauh lebih mencegarkan dan menyehatkan tanpa tambahan gula. Berikut mari kita bicara tentang daging olahan seperti sosis, nugget, atau cornet. Siapa yang tidak suka kepraktisan makanan ini? Tinggal goreng, langsung jadi. Tapi di balik kemudahan itu, tersimpan bahaya yang mungkin tidak kita sadari. Daging olahan ini seringkali mengandung pengawet, natrium nitrate, dan kadar garam yang sangat tinggi. Natrium nitrate ini ketika masuk ke dalam tubuh, bisa membentuk senyawa nitrosamin yang bersifat karsinogenik, artinya berpotensi memicu kanker, terutama kanker usus besar. Ini adalah hal yang serius, mengingat risiko kanker cenderung meningkat seiring bertambahnya usia. Selain itu, kadar garam yang tinggi dalam daging olahan bisa menjadi musuh bagi tekanan darah kita. Banyak dari kita di usia lanjut sudah berjuang dengan tekanan darah tinggi dan mengonsumsi makanan tinggi garam hanya akan memperparah kondisi ini, meningkatkan risiko penyakit jantung dan stroke. Bayangkan saja, setiap gigitan sosis atau cornet, Anda mungkin sedang membebani jantung Anda lebih dari yang seharusnya. Daripada bergantung pada daging olahan, cobalah beralih ke sumber protein segar seperti ikan kembung, ayam tanpa kulit, atau tempe dan tahu. Masakan rumahan dengan bumbu alami tentu jauh lebih baik. Jika ingin praktis, Anda bisa masak dalam jumlah lebih banyak dan menyimpannya di wadah kedap udara untuk beberapa hari. Itu jauh lebih aman dan sehat untuk tubuh kita yang sudah berumur. Sekarang mari kita beralih ke produk susu tinggi lemak. Susu memang dikenal sebagai sumber kalsium yang baik untuk tulang kita, yang sangat penting di usia senja untuk mencegah osteoporosis. Namun, tidak semua produk susu sama. Produk susu tinggi lemak, seperti susu full cream atau keju dengan kadar lemak tinggi, bisa menjadi masalah bagi sebagian dari kita, terutama jika kita memiliki masalah kolesterol tinggi atau intoleransi laktosa. Lemak jenuh dalam produk susu tinggi lemak bisa meningkatkan kadar kolesterol LDL atau kolesterol jahat, yang kemudian bisa menyumbat pembuluh darah dan meningkatkan risiko penyakit jantung. Selain itu, banyak lansia di Indonesia mengalami intoleransi laktosa.
di mana tubuh kesulitan mencerna laktosa, gula alami dalam susu. Gejala yang timbul bisa berupa kembung, diare, atau perut tidak nyaman. Jika Anda merasakan gejala-gejala ini setelah mengonsumsi produk susu, mungkin sudah saatnya beralih ke alternatif. Ada banyak pilihan susu rendah lemak atau bebas laktosa yang tersedia di pasaran, atau Anda bisa mencoba susu nabati seperti susu kedelai, susu almond, atau susu beras yang diperkaya kalsium. Pilihlah yogurt rendah lemak atau kefir yang mengandung probiotik baik untuk pencernaan. Ingat, tujuan kita adalah mendapatkan kalsium tanpa menambah masalah lain pada tubuh. Selanjutnya, kita akan membahas makanan cepat saji dan makanan siap saji biku. Saya tahu kadang-kadang kita hanya ingin yang praktis dan cepat, apalagi kalau lagi tidak enak badan atau lelah. Tapi, makanan cepat saji seperti gorengan pinggir jalan atau mie instan, serta makanan beku yang tinggal dipanaskan, seringkali penuh dengan lemak trans, natrium, dan bahan pengawet. Lemak trans adalah jenis lemak buatan yang sangat berbahaya bagi kesehatan jantung karena dapat meningkatkan kolesterol jahat dan menurunkan kolesterol baik. Ini seperti menimbun bom waktu di dalam pembuluh darah kita. Kandungan natrium yang tinggi dalam makanan-makanan ini juga sangat merugikan bagi penderita tekanan darah tinggi. Konsumsi berlebihan bisa menyebabkan retensi cairan, pembengkakan, dan beban ekstra pada jantung dan ginjal. Belum lagi, nilai gizi dari makanan-makanan ini seringkali sangat rendah, membuat kita merasa kenyang tapi tidak benar-benar mendapatkan nutrisi yang dibutuhkan tubuh untuk berfungsi dengan baik. Lebih baik luangkan sedikit waktu untuk menyiapkan makanan segar. Misalnya, Anda bisa membuat sup sayuran dalam jumlah banyak dan menyimpannya di kulkas atau memasak nasi dengan lauk pauk sederhana seperti ikan kukus dan sayur rebus. Tubuh kita di usia senja membutuhkan nutrisi yang optimal untuk menjaga kekuatan dan kekebalan tubuh. Melanjutkan daftar makanan yang sebaiknya tidak lagi ada di kulkas Anda, kita punya margarin dan mentega olahan. Banyak dari kita mungkin berpikir margarin adalah pilihan yang lebih sehat daripada mentega biasa atau sebaliknya. Namun, kenyataannya, banyak margarin olahan dan beberapa jenis mentega murah di pasaran mengandung lemak trans dan lemak terhidrogenasi parsial. Proses hidrogenasi ini, yang dilakukan untuk membuat lemak lebih padat dan awet, justru menciptakan lemak trans yang sangat berbahaya bagi kesehatan jantung. Seperti yang sudah kita bahas sebelumnya, lemak trans ini bisa meningkatkan kolesterol jahat, LDL, dan menurunkan kolesterol baik, HDL, meningkatkan risiko penyakit jantung koroner. Bagi kita yang sudah berusia, jantung kita membutuhkan perlindungan ekstra. Mengonsumsi lemak trans secara teratur sama saja dengan menambah beban pada sistem kardiovaskular kita. Mentega alami jika dikonsumsi dalam jumlah moderat sebenarnya lebih baik daripada margarin yang penuh lemak trans. Namun, pilihan terbaik adalah minyak nabati sehat seperti minyak zaitun extra virgin atau minyak kelapa murni untuk menumis atau memanggang. Jika Anda membutuhkan olesan, cobalah alpukat yang dihaluskan atau selai kacang alami tanpa tambahan gula. Mengganti margarin atau mentega olahan dengan pilihan yang lebih sehat adalah langkah kecil yang bisa berdampak besar pada kesehatan jantung Anda. Selanjutnya, mari kita bicara tentang makanan kalengan dengan natrium tinggi. Tuna kalengan, sarden kalengan, atau sup kalengan memang praktis dan sering menjadi pilihan saat kita ingin makan cepat. Namun, banyak dari produk kalengan ini, terutama yang asin atau diasinkan, mengandung kadar natrium, garam, yang sangat tinggi sebagai pengawet. Seperti yang kita ketakutan, terlalu banyak natrium bisa meningkatkan tekanan darah, yang merupakan faktor risiko utama untuk penyakit jantung, stroke, dan masalah ginjal. Bagi kita yang sudah di usia lanjut, ginjal mungkin tidak seefisien dulu dalam memproses kelebihan garam, sehingga bisa menyebabkan retensi cairan dan pembengkakan. Bayangkan jika setiap hari kita mengonsumsi makanan tinggi natrium, beban pada jantung dan ginjal kita akan semakin berat. Jika Anda memang harus membeli makanan kalengan, pilihlah varian rendah natrium atau tanpa garam tambahan jika tersedia. Dan yang paling penting, bilas makanan kalengan seperti kacang-kacangan atau jagung di bawah air mengalir sebelum digunakan untuk menghilangkan sebagian besar garamnya. Lebih baik lagi jika memungkinkan, masaklah makanan segar, misalnya beli ikan segar dan bumbui sendiri atau buat sup dari bahan-bahan segar. Ini memang membutuhkan sedikit usaha lebih, tapi kesehatan kita jauh lebih berharga. Kemudian, air dan drink cemaisan seperti keripik kentang atau biskuit manis. Satu, rasa enak dan renyah, kadang sulit berhenti kalau sudah mulai. Tapi coba kita perhatikan daftar bahannya. Makanan ringan ini seringkali tinggi akan garam, gula, dan lemak tidak sehat, serta minim nutrisi esensial. Kandungan garam yang tinggi lagi-lagi bisa memengaruhi tekanan darah kita.
sedangkan gula dan lemak tidak sehat bisa berkontribusi pada penambahan berat badan yang bisa memperburuk kondisi sendi kita dan meningkatkan risiko diabetes. Selain itu, banyak makanan ringan kemasan yang menggunakan minyak terhidrogenasi partial yang berarti mengandung lemak trans. Ditambah lagi mereka seringkali dibuat dengan tepung olahan yang cepat dicerna dan bisa menyebabkan lonjakan gula darah. Daripada ngemil keripik atau biskuit, cobalah beralih ke camilan yang lebih sehat. Misalnya buah potong segar seperti semangka atau jeruk, kacang-kacangan tanpa garam, atau sepotong ubi rebus. Ini akan memberikan energi yang lebih stabil dan nutrisi yang dibutuhkan tubuh tanpa efek samping yang merugikan. Ingat, ngemil bukan berarti harus mengorbankan kesehatan. Sekarang mari otot lanjutkan dengan yang ketujuh, yaitu saus dan bumbu siap pakai yang tinggi gula dan natrium. Kita sering mengandalkan saus tomat, saus sambal, atau bumbu instan untuk menambah rasa pada masakan. Mereka memang praktis, tapi sayangnya banyak dari produk ini yang mengandung kadar gula dan natrium yang sangat tinggi, seringkali tanpa kita sadari. Gula tersembunyi ini bisa berkontribusi pada masalah gula darah dan penambahan berat badan, sementara natrium berlebihan, seperti yang sudah kita bahas, bisa memicu tekanan darah tinggi dan masalah jantung. Bayangkan saya, sedikit saus pada makanan Anda bisa menambahkan puluhan gram gula atau ribuan miligram natrium tanpa Anda sadari. Ini adalah kalori kosong yang tidak memberikan nutrisi, berarti justru menambah beban pada tubuh Anda. Cara terbaik adalah membuat saus dan bumbu sendiri dari bahan-bahan segar, seperti tomat segar, cabai, atau rempah-rempah alami. Jika itu terlalu merepotkan, cobalah membaca label dengan cermat dan pilih produk yang rendah gula dan rendah natrium. Ada banyak pilihan di pasaran sekarang yang lebih sehat. Ingat, setiap sendok yang Anda tambahkan bisa memengaruhi kesehatan Anda dalam jangka panjang. Selanjutnya, yang ke-8 adalah roti putih dan produk olahan gandum lainnya. Roti putih, mie instan, dan kue-kue yang terbuat dari tepung terigu olahan mungkin terlihat lezat dan mengenyangkan. Namun, proses pengolahan gandum ini seringkali menghilangkan sebagian besar serat, vitamin, dan mineral penting yang awalnya ada dalam gandum utuh. Akibatnya, produk-produk ini memiliki indeks glikemik tinggi, yang berarti mereka menyebabkan lonjakan gula darah yang cepat setelah dikonsumsi. Lonjakan gula darah yang berulang-ulang bisa memicu peradangan, meningkatkan risiko resistensi insulin, dan berkontribusi pada penambahan berat badan. Bagi kita yang sudah lanjut usia, pencernaan juga mungkin tidak seefisien dulu. Dan kurangnya serat dalam roti putih bisa menyebabkan masalah sembelit. Daripada roti putih, beralihlah ke roti gandum utuh, nasi merah, atau ubi jalar. Makanan-makanan ini mengandung serat yang tinggi yang membantu menjaga kadar gula darah tetap stabil, melancarkan pencernaan, dan membuat Anda merasa kenyang lebih lama. Ini adalah perubahan kecil yang bisa membuat perbedaan besar pada energi dan kesehatan pencernaan Anda. Dan terakhir sini yang mungkin mengejutkan banyak dari Anda, telur yang disimpan terlalu lama di kulkas tanpa penanganan yang tepat. Saya tahu judul video ini sebut lupakan telur, dan ini bukan berarti Anda tidak boleh makan telur sama sekali. Telur adalah sumber protein yang luar biasa dan banyak nutrisi penting. Namun, masalahnya muncul ketika telur disimpan terlalu lama atau tidak ditangani dengan benar di kulkas. Telur memiliki masa simpan yang terbatas, dan meskipun kulkas bisa memperpanjangnya, kualitas dan keamanannya akan menurun seiring waktu. Yang lebih penting lagi, telur mentah atau telur yang tidak dimasak sempurna bisa mengandung bakteri salmonella yang sangat berbahaya bagi lansia dengan sistem kekebalan tubuh yang mungkin tidak sekuat dulu. Infeksi salmonella bisa menyebabkan diare parah, muntah, demam, dan dehidrasi yang bisa sangat berbahaya bagi kesehatan kita di usia senja. Jadi bukan berarti Anda harus melupakan telur sepenuhnya. Tetaplah nikmati telur, tapi pastikan Anda selalu membeli telur yang segar. Perhatikan tanggal kadaluarsa dan simpan di bagian kulkas yang paling dingin. Yang terpenting, selalu masak telur sampai matang sempurna untuk membunuh bakteri apapun yang mungkin ada. Hindari mengonsumsi telur mentah atau setengah matang seperti di hidangan tertentu yang populer jika Anda tidak yakin dengan sumber dan kesegarannya. Dengan sedikit perhatian ekstra pada penanganan dan pemasakan, telur tetap bisa menjadi bagian sehat dari diet Anda. Ini adalah contoh bagaimana bahkan makanan yang sehat pun bisa menjadi masalah jika tidak ditangani dengan benar. Nah, kita sudah membahas 9 makanan yang sebaiknya tidak lagi menempati ruang di kulkas Anda. Minuman kemasan manis, daging olahan, produk susu tinggi lemak, makanan cepat saji dan biku, margarin dan mentega olahan, makanan kalengan tinggi natrium, makanan ringan kemasan roti putih, dan telur yang tidak ditangani dengan tepat.
Saya tahu ini mungkin daftar yang cukup panjang dan beberapa di antaranya mungkin sudah menjadi kebiasaan Anda selama bertahun-tahun. Tapi ingatlah, setiap perubahan kecil yang Anda lakukan hari ini adalah investasi untuk kesehatan dan kebahagiaan Anda di masa depan. Tidak perlu langsung mengubah semuanya sekaligus. Mulailah dengan satu atau dua hal yang paling mudah Anda terapkan. Mungkin dengan mengganti minuman manis Anda dengan air putih atau infused water, atau mulai memasak lebih banyak makanan segar daripada mengandalkan makanan olahan. Setiap langkah kecil itu akan membawa Anda lebih dekat pada tujuan Anda untuk hidup lebih sehat, lebih berenergi, dan lebih menikmati setiap momen. Ingatlah perubahan, adalah kebaikan alami terdepan. Seiring bertambahnya usia, tubuh kita memiliki kebutuhan yang berbeda, dan menyesuaikan pola makan kita adalah salah satu cara paling efektif untuk mendukung tubuh kita agar tetap kuat dan sehat. Jangan merasa terbebani atau khawatir. Anggap ini sebagai petualangan baru dalam perjalanan kesehatan Anda, sebuah kesempatan untuk menemukan cara-cara baru yang lebih baik untuk merawat diri sendiri. Ayo bangga dengan trending pengalaman Anda. Apakah ada dari makanan ini yang sudah Anda hindari? Atau adakah makanan lain yang menurut Anda harus ditambahkan ke daftar ini? Bagikan cerita atau pertanyaan Anda di kolom komentar di bawah. Diskusi kita bisa menjadi sumber inspirasi dan dukungan bagi banyak orang lain yang juga sedang berjuang untuk hidup lebih sehat. Jika Anda berada video ini bermanfaat, jangan ragu untuk memberikan tanda jempol ke atas dan berlangganan ke saluran ini. Dengan begitu, Anda tidak akan ketinggalan tips-tips kesehatan bermanfaat lainnya yang akan kami bagikan secara rutin. Kami berkomitmen untuk selalu memberikan informasi yang akurat dan mudah dipahami, khusus untuk Anda, para senior yang luar biasa. Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk menonton video ini. Ingatlah, usia bukanlah penghalang untuk hidup berkualitas. Anda punya kekuatan untuk membuat pilihan yang lebih baik setiap hari, dan setiap pilihan itu akan membantu Anda hidup sepenuhnya. Teruslah bersemangat, teruslah belajar, dan nikmati setiap hari dengan penuh kesehatan dan kebahagiaan. Live your best life at every age.